Ibadan, how far now? I don fat o. Those wey dey talk say, at least now, nobody go fit dey compare me with remote, say we resemble again. Because e no get wetin remote wan chop, e no fit get this belle. Forget o. You know say when you get belle like this, na only one work you fit do for Nigeria, DPO. Hey, Ibadan, una dey enjoy o. For Lagos, e don red o. See, una dey here dey do show. Wey I know say God love Ibadan. Una even get harmattan pass us. I say, una get harmattan pass us. Una dey do show pass us. Before, before, when Lagos boy enter Ibadan, you go hear, "Hey, àwọn ará Èkó ti dé." But now, when Lagos boy enter Ibadan, kí ni? A bọ́ọ̀lù jù wọ́n lọ, a mà ti ṣe sóò jù wọ́n lọ. Wedding 50 guests ló ń ṣe. See hall as e full. Me now to even do show, I dey fear. Because before the shows, before lockdown, when you go meet clients, say make dem sponsor your show, dem go say money no dey. Shey na now the money wan dey? I dey see my oga extension. Well done, sir. One of my son in whom I am well pleased. I'm proud of you. Send me your account number. Let me see how you can help me. Because na me need help now. Before COVID, if clients call us, say, "Hello, Kenny Black." I say, "Yeah." "Are you free for December 21?" Let me check my calendar. Now, "Hello, I'm free." No, no, I'm free, I'm free. No matter the date, we are free. Nobody was born a hoodlum, please. I'm free. Before lockdown, see, e come reach one point for lockdown. One client come call me, say, "Mr. Kenny Black, we are doing our annual end of year party that you used to host for us." I say, "Yes, sir." As I hear "you used to," I don know say no be me dem wan call again. He say, "Can you please send us any of your boys that can collect 1 million naira? Because we know that we pay you more than that." I say, "Okay, I will send the boy." I say, "When is the event?" They said, "On Monday." On Monday, na him I call them. Say, "Hello, the boy is outside." When they come outside, na me. They say, "Who is the boy?" I say, "I'm the boy." He said, "Will you collect it?" What I've spent. Na you na say una wan collect. Lockdown, Lagos, e don worse for Lagos o. Lagos now, eh? You know say when face mask come out, all these face masks wey una dey wear, if you wear this kind face mask, you be primary boy. If you wear face shield, e go be like say you get money. People wey wear face shield come dey feel like say dem dey superior pass who wear face mask. E happen for here? E happen for here? No, see, everybody now, see, the country don even red. E get one woman wey dey sell ofada sauce for Ejigbo. Before lockdown, she go shout, no matter how many the ofada sauce be, she go shout, "Ẹyọ kan ló kù." People go shout, "Kò gbọdọ̀ tán o." She go shout, "Ẹyọ kan ló kù." People go shout, "Kò gbọdọ̀ tán o." People dey rush am. During lockdown, they no pay anybody salary. Nobody fit afford to buy ofa, talk less of da. The girl still carry the ofada sauce plenty come, come dey shout, "Ẹyọ kan ló kù." Na my papa shout, "Ẹ tà á." She say, "Ẹyọ kan ló kù." They say, "Ajé á wá o." Na she shout, "Ó pọ̀ o, KPK." They dey here, see them. Mo, una know, you know why I tint my hair? All these girls, they don't like good boys again. Na bad boy they like. I'm a gospel bad boy. This industry, you see Johnny Drille dey sing, "Oh my beautiful love." Nobody near am. As you hear, kò sí bẹ́ẹ̀ jẹ́ fagbó. Ẹ lè fagbó tó bàbá Fẹlá. Orí yín ò pé. Na because of una, I just turn bad boy. Sir, the country don red. The country don red. You can't even get one thing wey dey red. See, and no be every trend una go join. See all these people wey dey this side. Be like say they dey do normal burst it challenge. Here come be like silhouette. When you go shock, na extension go just off clothes. Put your hands on. Oh boy, everybody, say everybody just dey enjoy. That, and e get one trend wey dey reign now. Don't jump on every trend though, because behind every trend there is an atom of truth. E get one guy wey I see for ICM for Ikeja. Na so he look one girl o. He say, "If I could run away, I'll run with you far away to a place." Then the girl look am, "Take me away with you." I say, "Eh?" As I go try am, sir, this morning, I try am for the Palms for Ibadan here. Na so I see one girl. If I could run away, I'll run with you. Then she look me, oh, lórí irọ́. I say, ah, this lórí irọ́ thing don dey worse. The church where I go this morning, CAC, husband dey preach in English, wife dey interpret in Yoruba. Na so the husband start, "Today," the wife reply, "Lónìí, I will tell you about love." N ó sọ fún yín nípa ìfẹ́. You see my wife, ṣé ẹ rí èmi tí mo jẹ́ ìyàwó daddy. I have never looked at any other woman apart from my wife. Na the wife reply, lórí irọ́. Láíláí lover, ó ti pọ̀ rẹpẹtẹ, ó ti pọ̀ rẹpẹtẹ. Omo, na there church close o. The one wey happen na on Valentine Day, na him worse pass. On Valentine Day, na him worse pass. Wetin na, see, e get one guy. People just dey shout, flowers, teddy bear. I get one guy. As I dey follow you talk now, the guy dey hospital. The guy, dem no break him heart o, dem damage am. The guy dey always spend for one girl. Sade, he dey spend for the girl, spend for the girl. On Valentine's Day, na him say make he go surprise the girl. He come go with him friend wey dem dey call Taye. Oga, if you see wetin happen. Look, I no go fit explain am well. Make I sing am for una. DJ, give me Lórí Irọ́. See. Brother Sule go surprise the Auntie Sade yesterday for Orile. Na the year. With him friend, the brother Taye. Dem see Auntie Sade. Dem see Auntie Sade. For room with brother Shile. Another boy. Friend, Auntie Sade. Auntie Sade. And brother Shile. They do. Put in my ear, baby. Let's forget about Sule. Put your head on my shoulder. Na him Sule begin dey cry. He say, "Ah, you are my chocolate, lórí irọ́, my cornet, lórí irọ́, you are my sugar, lórí irọ́, my atarodo, lórí irọ́, my baby, lórí irọ́, my onion, lórí irọ́." Ó ti pọ̀ rẹpẹtẹ, ó ti pọ̀ rẹpẹtẹ, láíláí lover, lórí irọ́. Ọlọ́run wà pẹ̀lú yín. DJ, bring her down. 'Cause if you want clap, clap o. Because I just record that joke this morning. E enter? E enter? Yeah, make e come out because you no fit stay there for long. Extension, out of my remaining time, I plan do show for Ibadan. As COVID come, I check my account. The show show me. So no be say I no plan do show for Ibadan here. I plan. But sir, we are suffering in Lagos. Everybody, I should come to Ibadan. Make I shock you, sir. Nicki Minaj follow me during lockdown. Na I say make I DM Nicki Minaj, say thank you. Wetin I say na Alpha. I say Nicki Minaj, she say no, na me Peteru, na my giveaway account be this. So I no fit come here. Even Peteru is suffering. Ah, if that, e don red o. Everything, Lagos, Lagos, everything. See, you know say extension, you tell me say if I continue to do wetin I dey do, people go call me. I forget ask you which kind call. I receive missed calls, nonsense call. People dey talk say, our president, but one man call me for my show for Lagos. He say, "Hello, Kenny Blake. How much is your table?" I say, "My table is 4 million." He say, "Eh, what if I'm coming with my table?" I say, "It's 4 million." He said, "Remove the chair. I have chair. How much is table? I have table cloth." I said, "Guys, 4 million." I no fit forget, even Trump call me for my show. Wetin you hear na? "Hey, Kenny Black. I want to come to your show. And I want to make America great again. How much is your table?" I say, "My table is forbidden." Where I shock, na when President Muhammadu Buhari call me, he flash me first, I come call am back. When Buhari, wetin, that man get nice voice o. Wetin I hear na? I went to question. Is that Kenny Black I'm speaking to? I say, "Who is this?" He said, "This is Doctor Muhammadu Buhari." He say, as a Kenny Black, you're a wonderful comedian. Extension, give me your number. Any boy that try to stop you, Ajeku Yaloje. I say, ah, Kenny Black, how much do you charge for wedding? I say for weddings, because na president now, I do for 30 billion. Na him reply me, how much is the country? Extension, you laugh. If they come pick me, they go carry you too. Hey, the country don red. Now, different song come dey come out. KP, ta ló sọ pé kò pọ̀ kẹ́? Ha! I just dey come from Anambra State this morning. If you hear wetin I hear, they don spoil that guy song o. And for Ibadan here, Omah Lay no fit come Ibadan again till he die. Then call him say, na one English person, an interpreter. He say, right now, nisin, we wanna call an artist. A fẹ́ pe artist, Omah Lay, Omah Lay. No, Omah Lay, Omah Lay, Omah Lay. They don spoil. When I go, sir, when I go east, they don dey sing. I don't know if they dey here. They send me DM say I no dey talk about them for Ibadan. Igbo kwenu. Eh? Igbo kwenu. Igbo kwezuenu. Una spoil Zlatan song. Una still spoil KBK. Zlatan no. Wetin we hear na? Kampai chumari mari chupai. Kampai chumari mari chupai ko. Kampai chumari mari chupai. Chupai ko all the way. My chidire ni kapai. My family i meri meri. Everywhere I go. Ta ló sọ pé kò pọ̀ kẹ̀? OPP ó pọ̀, OPG ó pọ̀ gan. Dáadé. OPP ó pọ̀ pa, OPG ó pọ̀ gan. OPP adéyé ó pọ̀ pa, OPG ó pọ̀ gan. His banner over us is joy. Yes, his banner. His blessings over us is plenty. Thank you, Daddy. Over my family, over my business, over my children, over my wife. Ta ló sọ pé kò pọ̀ kẹ́? OPP ó pọ̀ pa. Ta ló sọ pé kò pọ̀ kẹ́? Adìyẹ. OPG ó pọ̀ gan. Ta ló sọ pé kò pọ̀ kẹ́? Dádì lélẹ̀. OPP ó pọ̀ gan. Ẹ wo, ta ló sọ pé kò pọ̀ kẹ́? OPP ó pọ̀ pa. Ó yá, OPP. Ó pọ̀ pa. OPG. Ó pọ̀ gan. Ụmụ Chineke. They say my time don reach. Make I continue. Yeah. Extension. I wan do my show. Oh, they don turn am to green light. Blue now. Oga, come back to red. They must dance. Put your head, put your account on my show. Extension, you never spray o. The last time wey you spray me na insecticide. But you hear say they say we dey owe China. No be we o, na them. I no dey there when they borrow the money o. So imagine say China now, we no fit pay. God forbid, China come take over Nigeria. We come dey speak China. We come dey speak Chinese. Peter go just come here. Put your hands together for Peteru. Shinka ofu sha ha. Shinki fa ofu shinki shon ya ha. Thank God say na China. Like say na India. Like say na India we borrow money. First of all, your name go change, no be Extension. You go hear, Extension go just come. So, ladies and gentlemen, put your hands together for Extension go just come. I want to tell everybody, Banekede, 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 we're tired. My name is Extension, Banekede, Roko, Banekede, Kaparada, Ibadan Challenge, Orimodeke, Tareke, do. Wetin I talk sef, I no understand. No ask me to interpret. Where the thing come shock me, eh, sir? You come dey see person wey dey bear Emeka, go dey bear Emekaru. Person wey dey bear Chika, go dey bear Chikaru. Peteru. Name go change. How they want to dey call bus for Oshodi? Go hear, imagine Indian Agbero or Oshod. You don't want to wale. You don't want to wale. Oshod. You are doing banekede, banekede, banekede everywhere. You don't want to wale. Agbero will just come. Owodar. Owodar. Ma jatika de fue. Jatika de re, jatika de re, jatika de. Where e go worse? Na Sunday service for church. You ask the pastor, will just come. I want to thank everybody for praising the Lord. This is an Igbo church, and today we are going to sing our song in Igbo, India. Imagine Igbo go dey sing song in India. Mo try am. Mo try am. Now I go say, ladies and gentlemen, to lead us in worship. Put your hands together for Sister Chikar, all the way from Anambra. Now you go just say, I go just come say, let us worship. When I say, Umu Jesus Igweru, you say Igweru. Umu Jesus Igweru. Yar, namaste. DJ Bankru. Chukwunemekar, Agunechemba. Chukwunemekar, onye na-akpọrọ. You are Yahweh. You are Yahweh. Ekweme. You are Yahweh. You are Yahweh. Alpha, Omega. You come here. Now it's time to give him praise. Umu Jesus Igwe. Onye kere ụwa na-ekpe ekpere n'ala. Chineke dị mma. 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 Aka aka ya. Aka aka ya. Aka aka ya. Onye kere ụwa. Agụrụ na-eche mba. Thank you very much.